Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Hohoko mai e tau takitaki pule gahua he tau faahi gahua fakatufono mai he tau atu motu he Pasifika ke fakahoko e taha fonoaga lahi ne fakamatapatu ai ki Niue. Ko e aho nei, ne kua fakafoufou tuai e tama afine ko Elaine Faleuka Karena, ke eke mo Miss Niue. Omoi fakalahi e faahi gahua takatakai motu ke he aho ke lata mo e ie puipui he lalolagi, ke mailoga ai he tau tagata he motu e mahuiga he fakaholoaga nei. Ne puke namo ai e fale tolo ha Alofi Tokelau mo e tau koloa gahua lima he tau mamatua fifine, ne kua taute ai foki e lautolu e tau kai fakamotu ke fakatātā he aho nei. Ko e aho i ne afi ne kamata ai e taha fonoaga lahi ke lata ai mo lautolu e tau komisina pule gahua he tau fakatufono mai he atu Pasifika, ne kua fakahoko ai ke he fale tolo Mileniamu. Ko e fonoaga ke 12 aki a nei ne kua maeke ai ke hohoko mai e tau hukui mai he toko 14 e atu motu he Pasifika, ke fakatutala ai ke he tau puhala ke fakamalolō aki e tau puhala gahua he tau tagata gahua he tau fakatufono. Iloa mai ko e mole e toko 30 a lautolu ne kua fenoga mai pauaki ke lata mo e fonoaga nei, ne kua fakamatapatu ai ke he ua e aho. Ko e taha fakaholoaga he aho i ne afi ne kua hafagi ai e fonoaga, ke he magaaho ia foki ne kua maeke ai ke foaki atu ai e kotofaaga ke takitaki ai e fonoaga mai he hukui ha Samoa, ke tuku atu ai ke he takitaki he faahi pule gahua ha Niue. Hohoko atu he aho nei mo e fakatutala mo ia e takitaki pule gahua ko Atapana Siakimotu. Ai fa fematutakiaki ke he pehē nai e tau ofisa ne fa e leveki e tau kotofaaga he fakatufono he ha lautolu a tau motu. So ko e taha ni magaaho nei ke fakalataha ai, mo e fakakite e lautolu ko e heigoa kua fakahoko mo e tutupu ai ke he ha lautolu a tau tagata gahua he tau fakatufono ia ha lautolu. Ti fefakatatai aki, ti kaeke mena ke kitia e tautolu e mitaki ha fā e a tauteaga ia, onoono mena ko e hagahaga mitaki nakai ke taute pihia foki ha lautolu. Ti pihia foki ni ha tautolu. Fakatai atu au pehē, fiafia lahi e kau mo e tala atu ke he taha fakatokaaga ha tautolu ne fā e aho gahua he fakatufono ka e totogi ke he lima. Fiafia lahi a lautolu ke logona ko e taute fēfē e tautolu i nā ia, fēfē ha tautolu a onoaga, mukamuka nakai, fēfē e tau tagata gahua. Ha kua leva ne onoono a lautolu mo e ha lautolu a tau fakatufono ke he taha fakatokaaga pihia. Ka e ukauka he nākai iloa to gahua nakai, po ke nākai gahua. Ka e kitia e lautolu he taha fakakiteaga he aho kua mole, e fakakiteaga he matakau pule gahua ha Niue, e fakatokaaga ke he transformation ha tautolu, hikihikiaga i loto he atu. Ti kitia e lautolu, na maeke foki ni ka ha ke onoono pihia kaeke kua fakatokatoka tuai e tau fakatokaaga. Ti pihia taha vala, ti kitia e lautolu e mitaki nei ke liu a lautolu, maeke nakai ke taute e lautolu he ha lautolu a motu. Pihia foki ni e tau fakatokaaga ha tautolu ke he tau fakaholoaga gahua he tau tagata takitaha, mo e tau maveheaga gahua ha lautolu. Ne kitia he kau e tau mena mitaki ia ke lata mo e ha lautolu a tau gahua. Ka uta ni ke he taliaga he fakatufono ha lautolu. Kua hoko mai e magaaho ke liu e fonoaga nei e onoono. Ko e aoga nakai e fonoaga, po ke nākai aoga. He manatu ha Niue, na ua e tagata ne nonofo he nofoa Niue. Ko au ha e takitaki fono he fono nei. Ti ko e ai ko e manatu haaku, ka toutou ko e manatu a Niue. Ka ko e manatu he ua e hukui ha Niue ko e komisina ko Gina, mo e komisina ko Jenkins. Ko e gahua haaku ke fakahakohako mo e fakaholo he fonoaga. Ai ko e gahua haaku ke pehē, vagahau atu he magaaho nei ma Niue, nākai kua toka tei e lilifu ia ki a. Ka ko e ha laua talahauaga, kitia e laua e, ti tokologa foki e motu ne pihia. Kitia e laua e aoga he fono nei kua lata ke matutaki. Ko e fakavēaga manatu ke lata mo e fonoaga, onoono ai ke hikihiki e tau puhala gahua he tau tagata gahua fakatufono, ke o tatai mo e tau kamatamata he vahā nei. Ko e fonoaga kua mole he tau 2013 ne fakahoko ai ki Samoa, mo e tuku atu e manako ha Niue ke fakamatapatu ai e fonoaga nei. Uka lahi e taute e tau fakaholoaga ke lata mo e tau fakatufono pehē, ha ko e mena ai ko e tau tagata nonofo he motu, tau tagata o mai, ti uka e taute he tau puhala o vakalele, uka e taute he tau fakaholoaga fono, uka foki e taute he tau mena ke nonofo ai, ko e kumi ke tuga he tau kai, e matahola 12, ko e tau inu tī, tau mena pihia, ti uka foki. Ha ko e mena vevehe ua e fakamoleaga. Kehe ni mo ia he matakau ko PICPA ne ke e tau fakatokatokaaga ha lautolu, kehe ni ha lautolu, ko e fakamole tupe foki ni ha lautolu mena ia. Ka e onoono ka ha kaeke ke hohoko mai e tau faoa nei, ti fakaaoga mai a lautolu ke o ke fale koloa, ke fakatau o ke kumi ka hoa hihi ke he tau faga mena pihia, moua mai e kautū taha tupe mai he tau puhala pihia. Ka e uka lahi ke, ha ko e mena ko e amanaki na ko e ka ha, ke fakafano he tau email mo e Facebook e tau fakatokatokaaga. Kaeke ni kua mate e satellite, kua fakatali ti ka ha. Ai ti hoko ha mena he fano ki Fiti, po ke hake ki Palau, po ke fano ki fē. So ko e uka lahi he tau puhala pihia, he tau fakatokatokaaga. Ka e fakaaue au ke he makutu mo e malolō he matakau gahua, he ofisa, he malolō he liu kumi, ti liu kumi. Ko e fakatali a mautolu ko hai ni kua fakamooli mai ke o mai, ti hoko ke he aho Falaile, ti o mai he aho Ua, ko e kumi mai agaia ni tagata ke manako ke o mai. Ka e kua pehē ti ka ha e tau tagata ne nonofo he tau fale nonofo o tau tagata o fenoga. Ai ti fai poka a mautolu ne toe ka to mui ta fā nā he mule fakailoa mai. Ti ko e mule mule a falu fai fakailoa mai. Fakakatoatoa e tau fakatutalaaga ke he aho nei, mo e amanaki ke tuku fenoga e tau fenoga po ke tau hukui fono ke he aho a pogipogi. Ko e pogipogi he aho nei ne fakahoko ai e taha fakaholoaga ke fakafoufou ai e falala Niue ko Elaine Faleuka Karena ke he kotofaaga ko e Miss Niue ke he fale tolo i Alofi Tokelau. Ko e tama fifine nei ne kua kautū a ia ke he siviaga he tau falala ke he motu ko Niu Silani, ke he mahina ha Oketopa he tau e kua mole atu, mo e kua hoko mai a ia ke he motu, ko e matahigoa ko e Miss Niue Aotearoa. Ne hohoko mai foki falu haana tau magafaoa mo ia ke he motu ke lata mo e fakaholoaga ke foaki atu e foufou nei. Matalahi ai foki a Alofi Tokelau ha kua hafagi ai ke hohoko atu e komiti mai he Haku Heimana ke taute ai e fakaholoaga ha lautolu ke fakafiafia mo e fakatātā ai foki e tau koloa ke he aho. Ne fakakite manatu ai e tau hukui mai he komiti nei, ko ia ko Sinaheimana Hekau, ne kua fakamaama e fakatokaaga, ha kua nākai fakahoko ai e siviaga he tau falala Niue ke he motu he tau nei, ha kua tokogahoa e tau afine ne kua fakakite manako ke o atu ke fetoko. Mo e ko e kakano haia ne kua tuku atu ai e foufou nei, ke ia nei ke hukui e motu ke he siviaga he tau falala he atu Pasifika. Kua fakaohooho fakalahi a lautolu ke he tau tagata ke fakatumau, ke fakamafana, mo e fakaohooho a ia nei, tuga ni mo e kua kitia e tau lagomataiaga ke he falu falala foki ne kua moua e foufou Miss Niue. Ko e fakaholoaga he aho nei, ke maeke ai he tau tagata ke iloa e tama fifine nei, ka hukui e motu, mo e lahi ai foki e fiafia ha kua fakamooli tuai e vala nei. Amanaki a ia ke tuku fenoga atu ai ke he aho pogipogi, mo e amanaki ke liu mai ke he motu he tau faahi tapu kūkū i mua, mo e falu fakafiafia, mo e tauteute ai foki ke fina atu ai ke he siviaga he tau falala he atu Pasifika ne kua fakamau ke fakahoko ai ke he Atu Luga. Manako ke tuku atu e tau manatu fakamonuina ki a ia nei ke he haana magaaho ke he kotofaaga Miss Niue. Ko e magaaho he aho i ne afi ne kua fakamanatu ai e aho leveki atu ke he ia puipui he lalolagi, ne kua mahuiga ai ke he atu Pasifika katoa mo e lalolagi. Ne fakahoko ai e tau fakaholoaga ia ke he faahi gahua takatakai motu, ti ha i ai foki e tau fanau mai he aoga fakamahani. Kua fakamanatu foki e katoatoa he 30 e tau he magaaho ne kua kamata e matagahua levekiaga ke he ia puipui he lalolagi. Kua fakamooli ai e Niue, ko e taha he tau motu he Pasifika ne kua lagomatai atu ai ke he tau fakaholoaga nei, ke he tau 2013. Kua fakatupe he matakau UNEP e tau fakaholoaga ne kua taute ai ke fakailoa, mo e ke fakatumau e leveki mai he tau kese kona ne kua moua mai he falu a tau kese tuga e CFC, po ke HCFC ne kua fakaaoga ai ke ke fakamomoko aki e tau motokā, pihia foki mo e falu a tau filisa ne kua fakaaoga ai ke he tau loto kaina. He talahau mai ia e takitaki ne leveki atu ke he matagahua nei ko Emeline Laufoli. Kua gahua auloa e matakau gahua takatakai motu, fakalataha ai foki mo e faahi Customs he motu, ke onoono atu ke nākai ta mai e tau kesi kona nei ke he motu. Pehē mai foki a ia kua manako mo e makaukau lahi foki e tau fānau ikiiki he fakaako mo e fanogonogo ai foki ke he tau fakaaogaaga he tau kesi kona, kua eke ai foki mo e taha pulotu ke fakaaoga e lautolu anoiha ke he ha lautolu a tau momoui. To fakatumau a Niue ke hataki atu mo e leveki atu ai ke he ie puipui he lalolagi. Kua fai kehe fakatote e tau fakaholoaga he tau mamatua fifine he maaga ko Alofi Tokelau he tau nei, kua fakamatapatu ai ha lautolu a aho ke he tau fakamanatuaga he tau tāoga tufuga he tau tupuna ke he tau puhala taute kai motu mo e tau puhala fakaaoga he tau laufā. Ha kua okioki ai e taha he tau penina he matakau he tau matua fifine he Alofi Tokelau, kua fakatolomaki ai ha lautolu a fakatātā koloa ke lata mo e aho nei. Puke nā mo e fale tolo mo e tau koloa kehekehe ne kua talaga ke lata mo e aho ke fakatātā mo e fakafua foki. Pehē mai a ia e takitaki he tau mamatua fifine ko Vaiga Tukuitoga, kua fakakehe pauaki ni e ha lautolu a tau fakaholoaga ke fakamahuiga aki e tau aho fakatātā koloa he tau mamatua fifine. Ke lata mo e tau nei, pehē mai e takitaki he tau matua fifine ha Alofi Tokelau ko Vaiga Tukuitoga, kua fakakehe pauaki ke fakamahuiga aki e aho fakatātā koloa he tau mamatua fifine ke he tau nei, mo e ke kitia ko e mitaki nakai ke taute ke he tau aho fakatātā he tau matua fifine he tau aho i mua. Hohoko atu mo e fakatutala fakalaulahi ki a ia he magaaho nei. Ko e tau tau takitaha ne fa fifili e mautolu taki lima e koloa lalaga, ka ko e tau nei lafi e mautolu lima e kai fakamotu. Ke ta mai ke fakatātā ke kitia he tau tagata, mo e kai foki a lautolu ke mai. Ti ko e tau koloa ha mautolu he tau nei, hanā kua tau tau. Ka lima e koloa haau, kua maeke taha ke fai fakatautonu mai ha mautolu a tupe ne kua taute pauaki ke fakatautonu aki. Ai kua tautonu, fakatautonu mai. Holo ki mua, tau patu fuata ha mautolu kua holo ki mua e tau gahua ha lautolu. Ti fiafia foki au ha kua maeke a lautolu ke lafi mai ki a mautolu e tau mamatua. Mo e ha lautolu a tau koloa tia, mo e lalaga, kua holo ki mua e ha lautolu a tau loto matala. Ko e tau, ko e na fa mahani a mautolu ke fai aho sivi e tau katene ha mautolu. Ka kua aunaka te ka ha, kua toka aunaka tuai he lā. Kamata mai a mautolu he tau 1999. Ko e tau 1919. Takai 2019. Kua tū tuai e 20 tau ha mautolu ka hoko he tau mogo ia. Ka e kamata a mautolu, ko e tau matua fifine ne kamata mua e aho fakatātā ki Paliati he tau 1999. Ti onoono a mautolu e, kua ti hoko a mautolu ha ke 20. Ti amaamanaki oti e tau matua fifine ke fai kehe foki. Ke fai kehe foki ha mautolu a tau onoonoaga. Kua igatia e tau matua fifine mo e fifili ai ha lautolu a tau koloa ne manako ai ke talaga. Ko e falu fakaholoaga foki ha lautolu ne kua taute, ko e totou tala kūkū, hagaao ia ke he ha lautolu a tau mamatua taane, onoono atu ai foki ke he ha lautolu a tau fakaholoaga, to lahi e fulufuluola mo e malolō a lautolu ke fakamooli ai e tau manako. Ko e magaaho nei, hagaao atu mo e tau tioti a lautolu ke lata mo e tau feua takafaga ke he tofia ke he aho Faiumu, pihia mo e aho lahi he maaga, ko e aho fakatātā pauaki ke he aho Faiumu he faahi tapu ka hau. Pehē nā e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke monuina e pō. Manako foki ke tuku atu ai e tau manatu fakaalofa ke he tau magafaoa he tupuna ko Sifa Tagaloa Tulepu. Our deepest condolences to the family of Sifa Tagaloa Tulepu. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia foki ke he faahi tapu ka hau.